Shalom. Selamat hari Minggu, dohot selamat beribadah ma dihita saluhutna. Suaksongonima nang amanami inanami nama dohoti secara live streaming manang nadi dia pe hamuna maringanan totong ma di bagasan pangaramoton itu hata. Adorang sota mulai acara ibadata di bagasan sadarion jumoro mahita martang yang nahohom. Amen. Tapuji Tuhata, marede hita sian buku ede nomor 44, memuka sian ayat sada saat rodi ayat 2. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma de bata,
puji hamuma guarna, paledes hamuma dala di ibana, namar hureta di halongonan, jahubado guarna, jala marolo pulop mahamu di jolona, haleluya. Martang yang mahita, ali amanami jala debata nami, namadok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na paluahon hami sia dosa dohut hamatean. Hupang ido hami sai patiur jala rajai marohanami, marhite-hite todi parbadiai, asaunang hu rohanami midaha metonai. Urupi hami asalam hutadahami ibana raja naungroi, si sobaun ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Tapuji Tuhan, maredehita sian buku ede nomor 41 ayat 1 sahat rodi ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion. Ima na tersurat di Matius 10 memuka sian ayat 41 sahat rodi ayat 42. Nama jakon panurirang ala targoar panurirang dapotan upani panurirang. Nama jakon partigor ala targoar partigor dapotan upani partigor. Napainupon aik tabar satahu tu sahalak sian aka namet meton, ala targoar sisiaku ibana. Natutu situturu nahudoho tuhamu, dang namago upana. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mahulahon na hobar tupatikmi. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 171 ayat 1 sahat rodi 2. Terima
tato potima dosata tuadopan di depata martangiang mahita. Ali amanami jala debatanami na di banua gejang. Para siroha na sumurung bidahami. Hupart hatutu jala hutopoti hamido dosa dohot pangalausion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosa. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba. Laba tarimas jala para siroha goda. Dang di bait tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang di baloso tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapun ma di debata na di gijang. Amin. Marede hita, sian bukeden nomor 210 ayat 2 dohot 4. Hatani debata epistel di minggu sadarion. Tersurat di Yesaya pitu mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 tajahama masikat sore. Akup ni didok Jahoba mamadok si ahas songonon. Jadi nina si ahas ma
dangolo au mangido, asa unang hujuni Jehovah. Dibaheni apala Tuhan sadiri ma mangalehon sadatada dihamu. Idama gabe-gabean ma sada nabar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama goarna Immanuel. Aitagan sodiboto dat danaki dope mapolokon najat, jala mamilit na denggan, tarulang ma tanoi nani rajaan ni na dua raja hina biaramui. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni dibata, jala na upeopsa. Amen. Pada dehita sian buku eden nomor 42, membuka sian ayat sada saat rodi ayat tol. Tidak koma haporsiao tai songona hina tidak koni dongata sa haporsiao disadok pertibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria
na gabi-gabian siato di parbadia adoran sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatos, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilam, na tuat tubanua toru dung di tano, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surugo lau hundul tu siamun di bata Yahuba, na manai pargugu na sohatu dosani, di simba ibana payam ulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au persea di perbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan di halak Kristen akan na badia. Doh di hasisani dosa, doh di hatai nama dok. Mulak mangolu sogot daging ini halak na mate. Doh di hangoluan na sorasuda. Amin. Tapi gema ede pujian sian punguan kor ina. November 2022 di bahasa-bahasa Tuhata dosa dadak danak buru di keluarga Daniel Glory Tua Sijabat Tubuni Nata Epa Irene Francisca Buru Sialoho Sian Wik Rabutan 2 Hipas dodak danaki nang songoni natorasna paduahon na di hari Senin tanggal 5 Desember 2022 di bahasa-bahasa Tuhata dosa dadak danak buru di keluarga Lindung Sihobing Tubuni Inata
D5 Elizabeth Boru Pardede sianwi rabuta 2 ipasdo dadanaki nang songoni natorasna. Sada titik tolu Padidion Nabadia di hari Minggu nanangro tanggal 1 Januari 2027 di parmingguan pukul 10 WIB patupaon ni huriata do Padidion tu yanakon ni huriata marguru tardidi tu natoras di patupa di hari Jumat tanggal 30 Desember 2022 pukul 10 pitu WIB jala dibuang ma fotokopi surat pernikahan, akte lahir, dohok surat pengantar sian situa wi nabi. Sada titik opat malua manang sidi khusus. Di hari Minggu nanangro tanggal 25 Desember 2022 pukul 10 pitu WIB patupaon ni huriata do malua manang peneguhan sidi tu Nita Boru Pasaribu sian wik Makassar sada. Sada titik 5 ruas nama ulang tahun 70 tahun. Di hari Senin tanggal 10 Desember 2022 Bohoma umurni Amatta Saidin Siahan 70 tahun sian wik BS Taman Harapan. Khobar tu program ni huriata tahun 2022 on. Pasahato ni huriata do ulos tunasida di parmingguon tanggal 25 Desember 2022 pukul 10.30 WIB. Sada titi onom acara parmingguon dohot perjamuan kudus. Hari Minggu nanangro di parmingguon di tanggal 25 Desember 2022 di patupa huriata do na parjulu pagi pukul onom sahatu pukul 8 WIB perjamuan kudus pukul 8 sahatu pukul siang pukul 10.30 WIB 1:12.30 perjamuan kudus pukul 12.30 sahatu pukul 14 sore pukul 10 WIB sahatu pukul 10 WIB perjamuan kudus pukul 10 sahatu pukul 20 permingguan remaja manang ibadah remaja. Hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 dohot tanggal 1 Januari 2027 parmingguan remaja di pasada dohot minggu godang masuk pagi siang dohot sore. Ibadah ina nama balu hari Jumat tanggal 27 Desember 2022 pukul 10 WIB di Patupado ibadah tu ina nama balu ruas ni huriata di gerejaon laos disima di pasahat si palas roha tu nasida Roma hamu ina nami di tanggal 27 pukul 10 WIB tu gerejata. Sada titik sia acara tahun baru parmingguan di tanggal 1 Januari 2027 pas di hari Minggu patupaut tado parmingguan Holan Sahali masuk pukul 10 WIB sahatu nasipul dung selesai parmingguan di patupado Marsi Panganon acara tahun baru na dihasuhuton opak padita HKIP Kramat Jati inganan di ruang serbaguna. Pembinaan dan pelatihan sentralisasi keuangan. Hari Senin tanggal 10 Desember 2022 pukul 8.30 WIB di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do acara pembinaan dan pelatihan sentralisasi keuangan maringanan di HKBP Cijantung. Nah di dohotan ni Sudi Padita Bendahara Huria Situa S Tukir dohot Sekben Situa R Purba. Sada titik 10 sada parkir kendaraan. Pinabotohon matu sude ruas ni huriata. Asa unang mabuan kendaraan parkir di lingkungan gereja di hari Sabtu malam Natal tanggal 24 Desember 2022. Dohot malam tahun baru hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022. Lasongonima akan naik mobil Grab
onang masuk be tu lingkungan gereja. Pakubasion marturia. Hari Minggu sadario tanggal 10 Desember 2022 pukul 10.30 ada orang semasuk parmingguan nunga di patu pahuriatta nakaningan majakon ruas gabe ruas nago di huriatta HKIP Keramajati ima amang keluarga Binarman Sibulun dohot di Boru Simajutak. Pakubasion Diakonia ruas Namuding. Nah di hari Rabu tanggal 14 Desember 2022 nunga jumolo marujungolu amata Manser Sinabela umur 51 tahun 7 bulan hinabaluhon ni inata derta boru siahan nahinan sian uik duku tatang yakoma keluarga namar sitaunoni asa tibu tarapul roha nasida titing tabahan sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2022 nunga jumolo marujungulu amata Winston butar-butar umur 70 tahun sia bulan hinabaluhon ni inata boru si barani nahinan sianuik si jantung pasar ribu tatang yakoma keluarga namar sitaunoni asa tibu tarapul roha nasida titing namar ragam odolan titing naso di jahon di odolanon bui mata jaha di warta jemaat nang dikirim di witabe masing-masing songoni masahat ni titing di minggu ta sadarion Horas Marita. Tabigima ede pujian sian PS Immanuel.
Parede hita sian buku ede nomor 30 membuka san ayat sada sahatu nasipul papungu pelian kantong sada A dohot sada B.
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas. Di hamuna manami nanami widahami harota tu gereja di minggu Advent napapaton ngapojok beon. Jangan-jangan nadong muse ditor. Mungkin dugaan nami maon ala nang jonok ma ari pesta. Molo dihitaan marbinda mate. Jadi Roma tu gereja asa dapotan ibana. Ido memang dapotan dohita di barita nauli. Jelas di rohanami ditorop hamu naroon sonari taparade maruhata amang inang aduh ase kata tayo di si baido bangaboy be di manang digatiat eh. Oke. Baik. Auda ku parwahon mo liate ma tu hamu amang paro nami. Ya. Hata ni debata nagabe turpuk jamita dihita salhutna sian minggu Advent paupatonon ima tersurat sian buku Rom bidusana mamuka mai sian ayat sada satrodi tu ayat pitu tatangihon ma ahu surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus na tarjou gabe apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon barita nauli nasian debata. Ima di parbaga-baga hian diaka suratna badia marhite-hite aka panurirangna. Taringo tu anakna Yesus Kristus Tuhatai. Na tubuh sian peparan ni si Daud ya dagingna. Naung gabe tadap anak ni debata na marhagogoon mangyuton todi na badia na jinona i na dihuta Rom asini rohama dihamu nang sian Tuhan Yesus Kristus. Hurian itu ahado dohot barita na parjolo ima di dogma di barita naulii debata na manglui jolmai di ayat na parjolo takas di dog ahu surat tinongos ni si Paulus na poso ni Yesus Kristus na tarjou gabe apostel. Jadi Apostel Paulus na poso ni debata ibana do na dipilit debata dang sian dirina alai siat debatado. Nakita amang inang molotadok pe hita Kristen lapatanna mangulu mahita rap dohot debata di dogma mangulag dosa manang hamba dosa
namun sudah menjadi hamba Kristus. Dan adong bedisi kompromi hita dosa tolema sadariom maau bedia sogok pe hulaun naramuni dia cisongoni kon torang do molo didok pe hita na poso ni debata berarti hita dang mangulahun dosa be dang diparhatoban dosa hita tiga halu dok jora mardosa pate mardosa pate martuhan dang boy behita bebas manutuhon lakatang menjadi apa kita hari ini. Bagaimana kita hari ini? Alai ikon sesuai dohot program ni debatado. Ido naikon tasadari amang inang. Ido taida gabara ni Apostel Paulus barita naulii. Mamaritahon barita naulii. Dimulai siya diri. Bui behita lomo-lomo. Dang bui behita maralasan manang tadok adong sidalianakku. Bahwa au jolo marhepeng jo baru tu gereja. Jolo berhasil jo gelekku. Baru peau menyumbang pembangunan tahe amang gitu iya. Sedia hari suatu dialap Tuhan nih sogut. Jadi beo menyumbang. Dung di jo debata hita. Gabe anakna. Gabe hasianna. Berarti hita tarjo mahita. Gabe parbarita nauli tusadok ngolut. Molo didok lau mahamu tuliat portibion bukan berarti harus pergi kita ke Kalimantan. Lihat portibion di dia maringanan di Bagas, di Huta, di Condet ya. Majo hita songon parba songon Apostel Pauluson dang jolo susah pe nguluon ikon bo roa pe bohitaon ise duna roa dang alung na roa son karena cantik ya kita sudah jangan melihat rupa. Harus bisa kita mendengarkan kehidupan orang girkan. Cianido barita nauli muncul. Napa bahwa didok ima di parbaga-baga hian dia kasurat nabadia marhite-hite aka panurirangna. Lapatanna bahwa barita na nunga adong sian najolo sian narobi baru be mana perjanjian baru alai nunga arobi songoni bauni Kristus dada peristiwa na kebetulan gari jolma pe direncanakan do. Piga do hita. 5, 3, 2 direncanakan.
Alaya dong memang natar suladit. Ya. Kecelakaan magorne. Ya. Tidak direncanakan. Tapi bisa itu terjadi. Alaya debata di bagasan Kristus Yesus. Nunga lileng disakapi ibana neng ro tu portibion jala ibana do Tuhan debata nama nopa hita jolma do sudena. Jadi memang takas do dada holan tabege berita hatu tubuh ni Kristus pada saat hari Natal alai memang nunga liling di bagabagahon debata ala nunga gokbe hajahaton di portibion nunga ditongos debata akap panurirangna akar rajang asamuba nasida alai tong dosongoni mangulod dosai alai holong do rohani dewata dang di pasobu jolmai nang pehona uhum ibana jolmai alai adong do masa marpamuati rohani debata idu napa dua honon macetakas do isi do debata marhite Yesus Kristus na rotu portibion jalanan yang roh napa dua halioni ima nama dog na marbadan ibana bahwa hita jolma dipisahkan dari kehidupan yang lama. Ido pangiduan nih debata syak kita. Kalau kita menyadari bahwa kedatangan dia ngolu neparu. Napa tuluhon di ayat paupatonon di patuduhon Apostol Paulus ima didok dison naung gabe tedap anak ni debata namar hagogoon manguton todi nabadia dung hehe ibana sian hamatean bahwa di pabuah dison anak ni debata namar hagogoon ido na tapaima ima jalan tahapur syai di ngolutta bahwa ibana anak ni debata namar hagogoon di tonga-tonga ni hasyanganon ido pola didok nakaning hukutip paduan suara Kor Immanuel Raja ibana, Raja kemuliaan, mulialah dia. Kota sadari amang inang bahwa ibana do rajata lapatana, ibana do namar huaso di tonga-tonga ni ngolutta, ibana do namar huaso di tonga-tonga ni hasyanganon. Isi nama ngalo debata ikon dapot nado uhum nasian debata ibana nang hehei idu nagabe pusat haporsyota daholan hamatean alai
hedo ibana jala halak na porsea hedo muse rap dot Kristus Jesus do ido hapor syauta hamuna amanami nanami molosongoni na tulu pokokon ibana na mangalului hita jolma ibana na rotu portibion manirakko kita sian akadosa na patuluhon ibana na marhagogo oni ahado na taharikoton. Apa yang kita butuhkan, apa yang harus kita hidupkan di bagasan topik mingguta tomu ma ibana na pinarbaga ni Jehovah. Tomu ma ibana. Sian ayat 5 torangdo di dok dison. Sian ibana hujalo hami asni roha dohot tohonan apostel mangalopokon panguloyon di hapur syaut tu rohani salhut bangso alani guarnai. Oma titik berangkata bahwa sian asini rohani debatado ngolut tahun songo dia na di hati dakon apostel Paulus sian asini rohani debatado ben ibana mamari tahun barita naulii tanpa asini rohani debata dan laku dan jadi dan boy pararton barita naulii ikodo tarajumi borhat dipaborhat dimulai sian asini rohani debata. Tidak ada satupun yang bisa membantah Martin Luther, Madok, sola fide, sola gracia, sola scriptura. Karena anugerah. Dada alani kehebatan. Mula dong pe pangkat dihamu amang inang. Jabatan, kedudukan yang luar biasa. Rimang-rimangi mai sian asini rohani di batadoi. Malwa dong pe na tuang kageleng tei hasea. Sarjana S1 S2 adong S3 adong ate. Sian asini rohani di batadoi. Melwadong pe hepengta artata ya. Sian mulai margaji 1 juta mungkin 5 juta 10 juta bahkan lebih sian nih ala nilai Tuhan ini. Tapi bukan berarti Tuhan memberikan ketidakadilan dalam hidup ini. Bah pogos doau mamora do ibana nanti dulu. Bisa jadi kekayaannya mabaik ibana daus ya Tuhani. Bisa jadi alana pas-pasa dongoluna lebjonok ibana tu Tuhani. Jangan diukur dengan materi. Makanya ada satu ahli filsuf Abraham Lincoln mengatakan uang hepeng, suan tidak memberikan kebahagiaan. Jadi ada mambain hita mertua
Dia bata nagabe hatuota. Keselamatan kita dari Tuhan. Dialah keselamatan itu. Dialah pemberi kehidupan bagi kita. Manusia do jolma do marpikir secara logika alani malona mindsetna luar biasa bahwa persepsi perhitungan nih jolma molonga sukses ibana ngahebati. Dah. Itu ukuran manusia. Ukuran Tuhan lain. Ya. Isi namang ito naudo. Ido di Lukas 20 di suadahoma dirina. Dituhuk ma silangi. Jala yuton maaw. Itu. Ya. Alani di situasi sonari Advent napapatonon amang inang. Momen di ujung ni Advent napapatonon. Di pangido tu hita sudena. Asa hita. Didok di topikon. Tomu ma ibana na pinarbaga ni Jehovah. Sambutlah dia yang dijanjikan Allah. Unang adong di tonga-tonga tadang menyambut ibana. Jangan hanya di lingkaran mewahnya dekorasi di mana-mana. Termasuk di gerejata. Setiap hari ra aka panitia Natalon dang mau dombeon. Apalagi jonok tu hari 24 ton. Ado musena hurang. Sotung dang dapat nanan roti. Dangi buado tayo di tanggal 25 on. Ya. Buado haroni ruason. Ya. Bahkan pohon Natal yang termewah, yang termahal di dunia ini berada di mayoritas dang Kristen di Abu Dhabi. Hargana 11,4 juta dolar. Manang rupiah 164 miliar. Adong do hepeng muna mang inang sekian. Apalagi au disuguk kamu. Aduh tahe. Kenapa kok bisa begitu mahalnya? 164 miliar. Kenapa? Ornamennya dihiasi berlian. Berlian. Dihiasi apa? Emas. Dihiasi mutiara. Nang mino to be. Mewah na aduh Tuhan. HP jual madang mangan. Ate. Iya. Ima hamuna. Jangan hanya kita di lingkaran casingnya idu neng dohnokku. Alai behado hita sian rohana parbagasoni muncul madok. Begitu besarnya kasih-Mu Tuhan buat hidupku. Bisa aku sekarang karena Engkau Tuhan. Hurang sehat peau Tuhan. Ngalansia umurhu. Halai sai didongani hodo au Tuhan. Molo peau nama balu. Akaina nama balu. Alai hodo Tuhan na mangaramoti keluargaku. Tidak ada yang mengurangi semangat kita bernatal. Karena dia memang sungguh luar biasa baiknya. Ima na parjolo, na peduahon, oma, na ikon, tedap di bagasan ngoluta. Amai. Milikilah iman yang betul-betul. Iman yang selalu menghasilkan ketaatan. Iman
iman yang selalu ciri khasnya adalah kepatuhan, ketaatan kepadanya. Ido bui taida di bagasan turpukon. Bahwa di dogma di son sian ibana hujalo hami asini roha dot tohonan apostel mangalopokon panguluyon di haporsiaon tu roha ni saluhut bangso alani guarnei. Iman itu selalu membuat kita berkomitmen untuk selalu ada pada kepatuhan. Pilihannya hanya satu, ketaatan. Marpangoloyon, tude bata, tidak ada pilihan yang lain. Alani, dang tarsirang hapur sioni, dohot pangoloyon. Ido contohnya si Abraham. Mangului bana. Lao mau, bukas mau. Lao do ibana. Tu inganan naso di boto ibana. Alai mangula do hapor sioni. Manguloi do ibana. Hamuna kadongan. Songon ibarat lilin. Kaning sangado hampir tenggelam lini. Sonari nga galak be. Isi do pagalak kunon. Parlado te. Iya. Diumpamakan lilin tidak terlepas dari cahaya dan panasnya. Songonima hapor sioni do pangulioni. Molo terlepas manang padam. Dang adong be cahaya na. Songonido hita. Molo dang patu hita. Dang adong gunana hita madok au Kristen. Au sito Kristus. Alani hamuna amanami inanami. Sonari kesimpulanna. Songon korni punguan inanak kaning. Tomuma rajai. Tuhatta Yesus Kristus. Jalama ibana di bagasan mardame rohatta. Asa sonang hita lau mangyuton ibana. Sai tasambut ma ibana. Tomu ibana rajatai si paluai di bagasan hadameon. Berdamailah dengan diri sendiri. Baru bisa kita berdamai dengan orang lain. Naing mahita betul-betul memanfaatkan momen samingguon merefleksihon. Apakah saya sudah menyambut dia atau belum? Matikina tasambuk ma ibana rajatai ibana nang mamilit tita ibana nang manirakko kita siya dosa ibana na marwaso di ngolutta tapuji ma ibana dot sorak-sorak siak-siak mahita manginang satu hari Natal 25 satu mengunjungi di tanggal 21 Desember. Amin. Martang yang mahita. Moliate madiho ale Tuhan. Nunga dipakulingi ho hami.
marhite hatam na badai. Asa huingot kami, huhanglok kami Tuhan, hodo si palua kami, na mamilit kami, gabe na posom kami ali Tuhan. Jala asa gotap kami sian akka pangalhaw naramuni. Jala huati dako kami Tuhan hodo nasun gogui na marhuasoi di gijang ni salutna. Oh Tuhan, mangido kami tu adupanmu, asa Roma ho jala to dimima na toktong mabain las rohanami, mangula ulaun na disurumi hami Tuhan, say naing ma mian hatami di ngulu nami. Tuhan, dibotoho akan namasa di tonga-tonga ni ruasmu, mulai na met-met satu nama godang. Hodo Tuhan na mangramuti ngulu nasida, melojupang akka hamaolon di ngulu-ngulu si ganupari. Hodo Tuhan na mangalehon sabamon, hagogoon, patudu dalan sa dapot ngulu-ngulu si ganupari. Molo jupang di bagasan arsak ni roha alani parsirangon dot na hinalongon ni roha nasida li Tuhan, saya apuli nasida nang songoni ali Tuhan akka ros ni huriam naso adong dope sirokap ni todina. Hodo Tuhan na patuduhod dalan tuaka yanakon nami, asa boy nasida manangihon isema na di tuduho ali Tuhan gabe dongan na sa rumatua. Moloadong di tonga-tonga ni ruasmu nang marhasohotan alay dang marianak ko dope Tuhan, selehon ma tunasida yanakon, asa boy adong dongan nasida di ngulu nasida si ganup ari. Khusus tu akka natua-tua nami lansia Tuhan, na pasti gudang do hambatan di nasida, apalagi di kesehatan. Si roham lehon di nasida gogo semangat ngolu jala lehot Tuhan rezeki tu nasida. Sabui nasida di natalon marlas ni roha nasida rap dohot akka geleng na. Buah kami itu dopanmu Tuhan akka dongan nami na di bagasan parsahiton ima amang sintua STR Siregar, nyonya sintua HA Simatupang boru Sormin, nyonya sintua SM Nenggolan boru Raja Guguk, nyonya Hutagalung boru Simanungkalit, nyonya H Aritonang Dince boru Simorangkir, nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, nyonya Manurung boru Silitonga, Nova boru Situmorang, nyonya T Siaan boru Tampu Bolon, nyonya Sirait boru Sitorus, nyonya Marpaung boru Purba, P Sitorus, nyonya Sidabutar boru Siaan, Marlina Agustina boru Sipahutar, Janusi Sianipar, Daud Panjaitan, nyonya Sirait boru Simanjuntak, Halundang boru Siregar, Saut Sitorus, nyonya Sitanggang boru Manalu, nyonya Pangaribuan boru Samosir, amang sintua EM Butar-Butar, RS Pardede, amang sintua F Aritonang, nyonya Gultom boru Tambunan, nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, nyonya Sintua Pardosi boru Panjaitan, nyonya SBP Siregar boru Siaan, BMP Marpaung, amang sintua LA Sianturi, nyonya Tambun boru Siboya, nyonya MS Sipahutar boru Tagalung, Anton Siaan, nyonya Manihuruk boru Situngkir, TN Sitorus, nyonya Siregar Festi boru Sianturi, M Pardede, W Butar-Butar, nyonya Sitanggang boru Manalu,
na dirawat di rumah sakit amang P siaan Goklas Pardosi. Tuhan buat kami ma tua depanmu nasida saluhutna asa hodo naman duloi nasida mangalehon hagugoon hamalumon. Tuhan mulu siap pangiduan nami boy manasida Tuhan rotu garijaon marlas ni roha hami Tuhan mar Natal mames tahun ari hatu bumi si roham Tuhan alani pasu-pasu ma obat na dipanganna dot akasi panganot Tuhan saboy nasida rap dot hami atong Tuhan dongani aka keluarga nasida Tuhan dot dokter pe na mengobati nasida perawat asa mariti nasida Tuhan taba semangat ngulu nasida jalan nasida boy Tuhan malum sian persaiton na nani Tuhan sude pangiduan namion na hurang sikop do Tuhan hodo na pasikop oni jala lehon dihami sudena hai paso Tuhan kejang ni umur dot akaparhal ni huriam Tuhan agogona siak koi habisuhon asa boy Tuhan makobasi hami di tonga-tonga ni huriamon tong saat di homa hami saluhutna tangihon matang yang nami mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata tapasaha ma peliata
Ale debata amanami na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut. Silon leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mi tu hami plen nami tuho. Sejalo may gabe uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parhasya kami pelianon. Patibulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite totim. Asalam utadahami godang ni selenlan mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pamataku, Asara
debata amanami para siroha. Hasangapon hamulyaon dot puji-pujian madiho rodi saliling nilingna. Mulyate marohanami diho alaniasi ni roham dot holong ni roham ay disuruho do anakmu nasasadai. Asa malua na ginomgomanmu siyan dosa nabe. Na marlas ni roha do hamin nuaing di bagasan haserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu dot hapapatarna tuliat portibion. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na mangului. Puinuji maho ala nias ni roham ala di patutoruho dirim gabe saur ho tuhami jolma na lea asa malua akan na pinilipmu sian dosa nabe maras ni roha do hamin waing jala mauliate rohanami marningot harorom mangebati hami sai topot mahuriam jala pature mai bahin ingananmu bongoti marohanami parbadiai jalapatiur masalut nai marhite-hite sodang ni barita naulii asa hobas hami paimahon ari harom nasangapi sai pasu-pasu ma na manggonggom hami dot salut raja ni halak Kristen sai sodangi jala pasu-pasu masalut padita guru si tua epanglis dot aka napaturehon namarsahit asa margogo nasida mangaramoti huriam saya sungguli mahami tu hamubau ni roha na tutu apuli ma aka namarsak urupi ma natargogot dot namarsait saya patiur malaka ni nalau mate asa torang rohana manopot hasonangani saya topok madongan nami na di haholomon pabicar ma barita nauli tu nasida asalam teba akan napursia dot pasangapok ko diari harom na sangapi. Amen. Ale amanami na di banua gicang say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaanmu. Say saut malo maniroham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadaryon. Hanguluan siapari. Sesa madosa nami. Songon panisa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batamabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batamabohina tuho jala di pasauron madamena tutodim. Huriani tu hatta di hamuna amanami nanami nunga sipul be ibadah ta di minggu sadarion pukul 10 tang yang nami ma siap mahamusudena jalau pasat kami ma selamat hari minggu Advent topaton ma dihita sudena Horas 38 buku logonya 189 189 Oh, 189 maaf 189 Haruat
terima Tuhan terhebatkan.